Ada. Eh bang, lu kemarin ngapain rame-rame? Mau kampanye? Apa mau minta numpang makan lu? Buset, emang kurang kelaparan. Lah emang orang kelaparan? Macem-macem aja lo. Apa lu kemarin nyari kontrakan? Buset, emang gua kuli proyek. Kenapa muka-mukanya boleh proyek? Buset, gua. Segala macam lu bisa makan sih. Lu kok habis makan kadal tiga? Puas lu. Ada tiga. Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Abang dari mana mau kemana? Lewat ini kampung kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat kampungan abang kudu permisi. Ya kudu permisi, kodok lewat nih berhenti depan gua. Oh gitu. Kayak gini bang. Sebelumnya manusia asalnya bukan dari batu. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah kan kalau begitu enak, ada ahlaknya. Lah emang kayak galak amat lu ya. Eh bang, bang, Hei, bang, ada siang ada malam bang, ada bulan ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam kagak bakalan yang rombongan biasa datang kemari bang. Oh lantaran anak perawan. Nah iya, Siapa namanya? Juleha. Juleha. Iya. Siapa Juleha? Emang bang namanya Juleha? Oh, yang giginya behel no. Di mana sih? Yang giginya behel. Mana? No, no, Nenek, nenek. no. Baju biru no. Eh bang, Apa? ke kampung keramat jangan lupa beli korma, makan tape di Wolari. Ya. Hormat abang udah saya terima. Lah, kenapa abang nyampe kemari? Dari tadi gua bilang apaanan? Lantaran anak perawan. Lah iya lu udah mau Lah, ngomong. tadi mah namanya Aisyah. Beda ini. Beda ya, di sini namanya siapa aja? Adinda tuh. Adinda. Dinda, bang. Dinda. Eh Dinda, Dinda yang mana nih? ini montok. Yang montok. Montok banyak sini tukang masak montok. Lah iya benar ya. Bang ngomong jangan pada nyeret tapi itu nyeret biasa no. Iya. Ya, pelan. Eh bang, burung nuri terbang terbang ke awan, terbang ke tinggi susah ditangkap. Iya. Kalau emang abang kemari lantaran anak perawan, Iya. emang di kampung abang gak ada yang cakep? Eh bang, kalau burung nuri mah jangan ditangkap, nanti mati bang. Nanti mati. Mati. Bukan karena kagak ada yang cakep bang di wilayah aneh nih ya. Karena lantaran apa? Ini dia berdua udah hatinya saling satu udah. Udah ibarat kata cinta nih ya, kalau telodong rasa coklat bang. Buset deh, iya bener. Lah iya. Norak. Buset, norak. Bahasa orang dulu itu. Lah emangnya? Lu norak lu. Buset, biasa muka lu. Eh bang, Apa? eh bang. Lah ngapa? Lupa. Lu yang bener apa? Mangga busuk di pinggir empang, pohon tebu banyak. Lanjut dia nih, dari tadi lupa mulu. Perkara masuk soal gampang bang, lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Lah, emang ada syaratnya bang Lah kalau kudu, masuk kemari? lah kudu ada syaratnya. Iya. Juragan gua nyewa gua nih 7,5 juta. Buset. Setengahnya doang. Itu telunjuk doang 7,5 juta. Terus apa yang syaratnya? Roti buaya ada, Ada, geplak, ada, dodol, ada. nenek-nenek dicabein. Ya, adanya. Ada lengkap ada. Ya, Lengkap. ada. Eh bang, makan kuaci bang rasanya asin bang. Ya, makan kuaci rasanya asin. Kamu nggak pernah nyobain? Nah, belinya di warung Kotitit. Perkara syarat belum abang sebutin, ya, abang minta mall galaksi juga saya bawain. Wah, orang susah. Nah, Kaya. Kaya kaya. Kata kita orang susah kali ya. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate sambil mencari menantu. Lu pasang kuping biar terang. Hadapin gua nih punya palang pintu. Nih palang pintu gua nih. Buset deh. Itu. Jawara, rambutnya gondrong, mangkala di Cikunir. Iya, iya. Ini jangan-jangan ini iklan sapokir ini. Iklan sapokir abang ya? Bang, ada bang pentin tuh. Bensin. Eh bang, abang tahu rawe, rawe, tahu rawe. Tahu? Rawe tahu. Tahu. Hati-hati bang, jalannya licin. Tahu memang gua jalan licin. Keluarin abang punya jawara. Bawa ke depan aneh, biar aneh kencingin. Eh salah. Aneh hadepin. Yang mana jawara bang? Tunjukin kemaluan lu. Oh, kemampuan. Tadi gua bocah kayak pentil hijau. Gua kayak punya. Ini udah tunjukin dulu dah. Musrik. Apa? Aliando. Aliando. Eh, Aliando bang nih biar begini-begini Aliando mukanya lihat. Segala Aliando cecek nangka bubur. Ayo dan tunjukin punya mainan. Tingkah depan gua. Kayak lu sendiri aja yang punya mainan. Mana jawara lu lagi? Lah jawara gua banyak. Mana sini? Lah jawara lu mana? Lu lihat jawara lu banyak, rombongan banyak. Mana sih banyak? Oh no. Rombongannya. Jawara kayak bocah cacingan. Eh, mana? Tong, kawan. Buset tiga bocah kayak gua hitam. Di gang waktu segala hitam. Waktu dia di pemutihan di kelurahan dia nggak datang. Burung aja ya. Wah, ini orang dia ya, tong, ya, tong, lawan, tong, Lawan, lawan, lawan. Habisin. Lah, gue punya. Lah, gue punya. Nih. Nih, Bang, biar tadi kecil begini dia perbuatannya bagus, Bang. Ini Ya, bang, lah bininya apa? ini kulit ini mah. Ya ilah, jawara. Iya lah jawara udah gitu. Ajar punya kan. Ya, ya. Habisin bang. Eh, lu belum habisin badan lu begini nih. Udah kebukti jawara lu mana jawara lu? Ibu kebo hitam begitu bang banggain lu. Kawan. Kawan, habisin. Jangan malu-maluin gua. Ini lagi ini. Ini. Yakin lu mau lawan jawara gua? Yakin. Udah buset. Ayo. Dika jangan meragukan jagoanku. Ini lihat jagoan gua nih. Udah mana ganteng lah tinggi ya. Tukang kerak telur itu bang. Lokasi di belakang yang lu kasih. Lu tunjukin sama dia. Mantul. Oke, langsung mainkan. Eh bang, rawa yang dulunya angker sekarang jadi pemancingan. Eh bang, kata orang jawara pada keker badannya. Ini ngapa kayak bocah cacingan? Emang ada lagi bang? Ada ini. Ini, taruh, biar dia ngomong dulu. Ini bang. Mana? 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 Eh bang, mana kulon, mana wetan? Ya. Timpang duitnya papan. Eh bang, gua bikin orang pada geletakan atau nunduk punya perbuatan. Wow, punya perbuatan. Waduh, iya. Udah, langsung aja lu tunjukin dah. Lu habisin dah. Makanya kalau kuda-kuda jangan terlalu Ini punya ngegang. kayak kalau begini. Lu punya segan jadi dipuasin. Lawan ini. Lawan. Lu babat kakinya, lu babat kakinya. anda hadapin satu persatu. Bagian dia mah ganteng. Iya, enggak apa-apa. Eh bang, di sini gardo, di sono gardo, di tengah-tengahnya pohon cerme. Terus. Mendingan kita berado, biar ditonton rame-rame. Jadi satu bang, satu. Terusnya kakak. Jangan malu-maluin gua. Lanjut aja. Masih penasaran. Mana jagoan lu? Mana jagoan lu? Jagoannya mana? Mana lagi jagoannya? Kami jatuh, kami jatuh. Sama-sama terus ya. Jawara Allah 1000. Nih. Udah itu jawarannya. Manusia laknat. Udah itu. Nah, ada lagi bu, oke. Waret. Sembarangan tong. Waret, bro. Ya. Mana jawarannya? Warit. Ayo, ya, ya, oh, mana ya? Nah, ini nih, lu jangan ngomel aja lu. Eh, aduh. Mana jadi Udah, dah. ini dulu aja. Gua serahin aja ini. Paman. Bang Arif, Bang. Galakan dia kayaknya. Begini. Jadi, bagi. Kita kasih tahu yang kita didampingin. Bang, ini jawara apa toren air? Nah, buset, jangan salah bang ini. Pokemon, Pokemon. Serem ya, Paman. Emang. Bagus. Bagus. Bang, kenapa serem doang sih? Nanti kalau ngomong, kalau ngomong, Katanya jangan mematikan. kalau ke warung jangan lupa bawa lilin. Kalau hidung nanti jago, ani juga jago bang. Ayo kita buktiin. Bang, ini bonusnya bagaimana? Bacaan gue emang kagak gitu masuk orang gitu kayak gini ya. Balasnya sama kentut kalau gini. Iya, iya. Eh bang, pakai batu bukan sembarang batu, batu pandan dari Betawi. Onye. Moto make lu maju atu-atu, maju semua gua nggak bakal lari. Apa kecolok gua? Apa beli cilok, Bang, katanya. Kalau ini sama. Jorok. Jangan kayak siapa aja ya. Tadi ngomong apaan? Jorok. Titit-titit. Ayo lu mau ini ya. Ayo nih. Ayo bang, lu maju. Tunggu, bang, bang, dua nih bang. Gua nggak mau tahan kosong, gua habisin langsung. Habisin langsung, akar-akar. Ada lu minang main golok. Ya lah deh. Ya, tunjukin, tunjukin. Yuk. Trik. Jangan kaget gitu. Lalu kan udah kalau gitu ya bang ya. Lah iya. Eh, coba dong bang tunjukin lah. Lah coba lu tunjuk gua kayak gimana sih lu pakai golok? Gua mau ngapain tadi ya? Oh, apa? Suruh beli mecin. Lah boleh boleh lu banyak yang ngerti. Gua kesel. Eh, dah tahu. Ini gua yang bayar, gua yang injek-injek ini. Buset deh. Jangan kita kontrol doang. Kalau menang melawan aku lebih baik. Acan bidau. Ini ngomong-ngomong ada termometer nggak sih? Emang apa? Panas banget ini. Panas, lebay lu. Di rumah lu aja kagak punya kipas angin, Magicom aja kagak. Tunggu, oke. Lu kira-kira susah? Lah, emang orang susah. Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga kue ini tolong diatik. Oh iya, salah saya. Lu apa sih? Eh bang, Ah, tukang sekuteng dagarnya malam. Sering muter ke pasar Tanjung. ya. Lu jangan cuma jago berantem. Tapi pengen gue denger lu ngaji. Oh iya bang. Lah orang Islam kudu bisa ngaji. Kalau yang itu minum es sekuteng di pasar Perancis bang. Abang gue saya bayarin bang. Kalau pengen dengerin saya ngaji, nih tolong dengerin sholat ini. Dengerin ya. Ini aneh-aneh mana ngaji? Ya, itu mau kemana jatuh, main ngaji. Ini aneh ya. Yang anunya nih, ayo, nih bang, dengerin ya. Ini saya nyanyi di ngomongin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa tafaddal barik bi wa barik ala zayyid. Allahumma Oh bang, gue bukannya cuma punya jawara doang. Yang bisa ngaji gue nggak punya. Jadi bagaimana bang? Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga kue ini tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini yang aneh harapin. Oh gitu bang. Jadi nggak boleh masuk nih bang. Boleh. Jangan tahan nih bang. Boleh. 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 Ayo dalam hubungan kita nggak masuk. Tolong. Maju, maju. Tahan gue ya, tahan. Tahan.